Tingens, jadi tidak hanya tersedia bar saja sebenarnya ya. Jadi di Tingens itu ada angkringan. Nah, lokasinya itu bertepatan di belakang Tingens Bar. Jadi yang belum pernah berkunjung ke angkringan kami di Tingens, silakan saja berkunjung. Jadi tempatnya itu lumayan estetik. Jadi kita menggunakan konsep persawahan. Jadi banyak jadi tampilannya itu klasik ya. Jadi tampilan itu klasik, ada bambu di dalam, bambunya di belakang. Nah, kemudian di sini juga tersedia berbagai menu, jadi menu makan bersama keluarga, jadi menu makan malam, kemudian yang ingin bersantai. Di sini juga tersedia barbecue, jadi bagi yang ingin ngegrill ya, ngegrill bareng bersama teman, bersama kerabat. Nah, ini tempatnya cocok. Jadi kami menyediakan grill, jadi menyediakan menu grill. Jadi silakan saja bisa berkunjung ke Tingens Angkringan. Jadi kami akan buka mulai tanggal 3 Januari 2026. Check it out teman-teman, bye.